räägin natuke sellest oma reisist sinna, kuidas see üldse algul sai, et kolm aastat tagasi ma käisin Tameras ja siis käisin seal ühel koolitusel, mida nad kutsuvad Love School, mis on seotud sotsiaalselt inimsuhete ja ka armastuse ja vägivallatu suhtlemise uuesti defineerimise ja kogukonnas kasutamisega. Ja sellel seminaaril, sellel koolitusel ma putsin kokku ka selle tehnoloogia lahenduse või energia lahendusega. Natukene niimoodi hästi põgusalt. Ja mis mulle seal nagu tookord juba silma ei, oli see, et seal nad kasutavad olemasolevaid nende taastuvenergia allikaid oma selle nagu ökokõla varustamiseks, energiaga varustamiseks, aga nad teevad seda kõike niimoodi kombineeritult, erinevaid tehnoloogiaid kombineerides niimoodi, et see kõik töötaks nagu ühe sellise nagu ökosüsteemina. Ja see avaldas mulle nii palju muljet, et sel aastal ma käisin siis uuesti vaatamas nende seda nagu lähemalt käisin ühel tehnoloogia seminaril, kus räägiti siis peamiselt päikese energia kasutamisest. Nüüd Tamera ise ja see, ma tahan veel öelda, et see reis sai teoks tänu Erasmus Plus projektile ja sõnaga, et see oli võimalik seal käia. Et Tamera ise asub Portugalis. Portugal on tegelikult Euroopas üks kõige enim päikesega varustatud ala, nii et selles mõttes nagu neil on selle kõik hästi. Et kui võrrelda Eestiga, siis see kontekst on väga erinev. Aga mida nad seal tegelikult siis proovivad teha ja katsetavad, on sellised päikesenergia lahendused, mis sobituksid üle kogu maailma kasutamiseks. Ja see konkreetne seminaris, kus mina nüüd käisin, rääkis ühest tehnoloogilisest lahendusest, mida nimetavad SunPulse 500 või ühesõnaga selline leiutis, mida siis plaanitakse hakata kasutama esialgu lõunapoolkera maades nagu India ja Afrika peamiselt vee pumpamiseks, aga see tehnoloogia võimaldab tegelikult ka siis rakendusi külmemates kliimades, kus vähem päikest on. Et natukene, et Tamera nagu üldisest sellisest kontseptsioonist ja visioonist, et miks nad peamiselt keskenduvad oma tehnoloogiate ja lahendustega lõunapoolkerale, kuna nende üks põhi visioon on luua rahu terves maailmas. Ja rahu loomine on vägagi seotud energialahendustega selles mõttes, et kui me vaatame praegu seda, mis toimub Lähis-Idas või mis toimub Lõuna-Ameerikas, Ladina-Ameerikas, siis väga paljud külad sõltuvad tegelikult naftafirmadest, sõltuvad kohalikest energiagigantidest, kõik nende elu on sõltub sest sentraalsest lahendusest. Ja mida siis Tameras üritatakse teha, on see, et nad leiutavad ja katsetavad sellised energialahendusi, mida oleks võimalik luua koha peal, et saavutada see külades selline energiaautonoomsus. Et see energiaautonoomsus on jah sellepärast oluline, et sellised rahukülad, mida nad ise nii kutsuvad, tekivad või nad on loodud ja nad asuvad tihti peale päris sellistes hulludes piirkondades, kus ümber ring käib hullu sõda ja madistamine. Nii et
et selleks, et hakata looma mingisugust sellist nii-öelda uut rahul baseeruvat kogukonda ja sellist nii-öelda mullikest on vaja olla iseseisev kui energeetiliselt. Siis see, mis nad praegusel Tameras teevad, on see, et nad kasutavad küll meile teada tuntud olevaid tehnoloogiaid nagu päikesepaneelid, fotopaneelid ja soojaveepaneelid, mis on siis, mida kindlasti vast olete nagu kohanud. Et üks siis põhineb nende selliste vaakumtorudel, mis pannakse katustele ja mis päikese soojusega toodavad sooja vett inimestele. Või siis tavaliselt nii-öelda sellised sellel nendel ränikristallid on need fotopaneelid. Aga see lahendus ei rahulda neid sellepärast, et samamoodi see tehnoloogia on vägagi nii-öelda see on väga kõrgtehnoloogiline lahendus, just eriti, mis puutub päiksepaneele. Ja need ei ole tihti peale nendes piirkondades kätte saadavad või kuna nad on kätte saadavad ja see ka nagu kuskilt nad saadakse, need ei ole nagu koha peal parandatavad, hooldatavad, sõnaga see sõltub mingisugusest tehnoloogiast, mis asub kuskil kaugel punktis ja need inimesed saa sellega ise hakkama. Ja lihtsalt sellest autonoomiast rääkides. Aga Tameras siis nendel on üks ükkane spetsiaalne ala, mida nimetavad päikese linnaks või päikese külaks, õigemini Solar Village. Ja seal on siis avatud selline nagu spetsiaalne selline nagu testala, kus nad katsetavad kõiki neid erinevaid, kombineerid erinevaid tehnoloogiaid. Et see on nagu hästi huvitav koht neil seal, kus neil on siis koha peal selline oma töökoda, kus nad teevad kõik neid asju, mida nad seal koha peal siis kasutavad, parandavad neid seal ja katsetavad, loovad uusi neid sellised nagu lahendusi. Ja nüüd see natukene veel siis Tamerast, et on loodud sinna Portugali, see kogukond ise on algus saanud 78. aastal, aga on loodud sinna Portugali 95. aastal, see on elanike 160 praegu koha peal ja nendele maad on siis 134 hektarit. Et selline nagu ja see kogukond pidevalt laieneb, see on rahvusvaheline avatud koostööle kogukond, kes siis nagu nüüd on järjest rohkem oma tegevust ka väliskülalistele loengutega laiendanud. Et järjest rohkem, seal käib järjest rohkem inimesi üle maailma, kes kõik siis saavad aata, mida nad seal teevad, saavad teha koostööd nendega, nad on hästi valmis jagama oma teadmise ja nende kogu see nagu põhimõte on see, et nad loovad midagi, mingisugust nii-öelda mudelit, kogukonna mudelit või sellist nagu nad ise nimetavad seda biotoobiks, mis siis peaks olema rakendatav igal pool üle maakera ja sellise nagu võrgustikuna. Veel natuke põhimõttest, et kui nagu kuskil nagu keegi kuskil teed mingisugusene, nad usuvad sellest, et kui keegi kuskil muudab seda olemasolevat sotsiaalset ja üldse nagu seda struktuuri, inimeste koosolemise struktuuri, siis nende muutuste, selle ühe muutuse läbi juba on võimalik muutus terves maailmas. Ja see vägagi, miks ma sest praegu räägin, kui see peaks olema tehnoloogia töötuval, mitte töötuval, aga loend, siis need põhimõtted on kõik väga omahel väga seotud. Et see autonoomsus,
ühelt poolt, et mitte sõltuda sellest suurtest firmadest, ta see visioon rahule ja samal ajal no, nagu siis luua midagi uut, mida saaks siis rakendada mõjal. Ja sellepärast siis neil on üle või noh, sellestes nagu kriisipiirkonnas on need rahuküllad, mida on siis nagu mida nemad ei ole ise loonud, aga kellega nad teevad koostööd ja kellega siis nagu arendavad välja nii-öelda uut sellist uusi selliseid nagu autonoomseid külastruktuure. Siin on siis pilt lihtsalt linnulennult selle küla ise on siis noh, siin need maja, mis on kuidagi kulgeb niimoodi sellises nagu sellise ebasümmeetrilise laigumise. Ma küsin, kas seal teisel pool seda järve ka on sama küla või juba kohalikult teised? Jaa, see on üks suuremaid sellised järvehid, mis nad siin on ise rajanud. Et see tegelikult siin algus oli näiteks väikene sinne jõgi, aga see siin et tegelikult on meil päris palju asju siin üleval mäe peal. Ja siis nad on nagu mõnes mõttes siin ühe pool järve ja teise pool järve. Et siin on nendel nagu sellised elumajad rajoon. Siin on neil noh, sellikene nagu rahu-uuringute keskus või kuidas nad seda nimetavad. Ja ka selline kogukonna keskus. Ja siinpool siis, noh, siin on siis nagu see suur järv, eks. Ja siinpool on nendel siis külaliste keskus, kampus, noh, ühesõnaga selles mõttes ma ei taha väga pikalt peatada selle. Kuidas? Meri on seal väga Ei usu, et see meri sinna ära paistab Atlandi ookeanil, on seal kuskil umbes 40 kilomeetri kaugusel, et jah, et see järv üsna kaugel. Üks lause, mida nad ka nagu väga nagu noh, räägivad, on see, et meil ei ole mõtet nagu meil ei ole kunagi mõtet nii-öelda muuta seda olemasolevat maailma, aga luua pigem uus nagu uued struktuurid, uued tehnoloogiad, uued lahendused, et nende kaudu on võimalik siis tegelikult muutus maailmas, mitte olemasoleva nagu ümber ehitamisel. See Solar Village või see päikse küla tegelikult sai alguse siis sellisest soovist, et kuna kogukondades on kessel kohal tavaliselt köök ja toidu valmistamine, siis ühe sellise nii-öelda mõttena, mis nad seal nagu noh, millest see kõik algus oli, oli see, et kuidas luua selline nagu külakeskus või selline nagu süsteem, mis suudaks ise ära majandada, ja nad alguses leid selle umbes 50 inimesele selle nagu selle plaani, et mille järgi see nagu või noh, see maht nagu, et see on selline väike ala seal Tamera seal kogukonna sees, täiesti omaette ala, selline piirkond. Ja siis mul on siin selles presentatsioonis ka mingid pillid, siin on näha nende sellest ühte lahendust tagaplaanil, ühte kohte lahendust, noh, mingisugune selline ma kohe räägin eest lähemalt natuke. Veel üks väikene fakt, et päikese kiirgust maakera langeb igal hetkel umbes 15 000 korda nii palju, kui inimkond vajab üldse oma energia tarbeks. Et sellepärast siis ei ole ka ime, et nemad keskenduvad ka päikse energiale ja tegelikult kogu maailm vaatab sinna suunas, et luua selliseid energialahendusi, mida saaks päiksest. Ja Tameras on neil muidugi eriti hästi sellega, nende siis ühele ruutmeetrile langev päikese energia hulk on võrreldav 250 liitri nafta, kui nende ümber arvutada energiasse, nagu noh, soojus energiasse. See on igal hetkel. Et see on päris karm. Noh, tähendab, see on kindlasti nende aastaaegadega kõikub. Et selles mõttes, et see on selline keskmine, mida on nagu keskmine hetk.
Ja nendel on siis kasutuses seal selles Päitsi külas on kasutuses energiasalvestuse kasvuhoone, mis mille põhi nagu põhiline selline toimimisprintsiip on see, et nad koondavad päikse energiat freneli läätsedega, mis on paigutatud selliste nagu kuuma õli või õli torude kohale. Et mul on pärast ma näitan eraldi pilte ka nagu sellest nagu täpsemalt. Aga see töötab siis niimoodi, et et freneli läätsed, ma ei tea, kui palju te teate, mis need on, aga need on sellised nagu õhukesest plastikust toodetud hästi lihtsalt sellised natuke sellised sakilise mustriga sellised plaadid, mida saab painutada ja mis koondavad siis samamoodi nagu tavaline läheds koondab päikse valgust. Ja selle on siis suunavad kasvuhoone peal olevatele torudele. Seda kuuma õli, mis sealt siis tuleb selle tagajärjel, nad kasutavad selle on suunavad kööki ja nad kasutavad seda köögis väga edukalt oma toidu valmistamisel. See on üks nende sellistest lahendustest. Siis nad kasutavad ka veel sel köögis kasutavad sellest suurt reflektorit, mis on 1,4 meetrise läbimõõduga selline suur Schefflevi reflektor, nagu painutatud peegeldavates pindadest kokku monteeritud selline suur peegel, näitan seda ka, kui kumer peegel, mis koondab siis päikse energiat ja põhimõtteliselt suunab selle pliidi all oleval asuvasse sellisse kambrisse, siis seal on võimalik täiesti nagu koha peal ma vaatsin täiesti kiiresti saada vesi keema potitees vett, sõike suur potitees. Et mis oli täitsa hämmastav. Ja seda peeglinud suunavad siis vastavalt siis päikse liikumisele. Mingi väga lihtsa mehanismiga, mis on mitte hammasratastega tehtud selline hästi lihtne süsteem. Lisaks selle vahendusel kasutan, et toodavad nad ise biogaasi. Ja ma käisin Eestis ühel biogaasi seminaril, mis toimus selle aasta kevadel, kus Tehnikaülikooli eksperdid ja siis veel mingid inimesed rääksid Eestis biogaasi tootmisest. Ja see põhimõtteliselt see jutt, mis ma seal kuulsin, võttis ära mult igasuguse motivatsiooni rääkida üldse Eestis biogaasi tootmisest, kuna see tundus niivõrd nagu mõttetu mulle, sest et Eestis ja Põhjamaades toodetakse seda väga suurtes gaasijaamades. Ja rajada seda näiteks niimoodi kogukonna põhiselt kuskil on peaaegu nagu võimatu või siis peaks nagu hullult palju sinna raha panustama ja siis tuleks, et väga palju gaasi me ei suudaks seda ära kasutada, meil ei oleks nii palju toorainet ja mida sinna sisse panna. Ehk siis meie nii-öelda see tööstuslik nagu praegune taust, mis meil siin nagu täna Eestis ja Põhjamaades on ja ka Saksamaal peamiselt. Aga Tameeras liiguvad nad teisteed ja nende selline põhiline nagu idee on see, et biogaas peab olema kätte saada igal pool üle maailma kõikides külades, väikestes piirkondades ja selle tootmine peab olema võimalik lihtne. Ja seal nad seda ka teevad väga hästi. Et nendel on tegelikult kogu see köök ja see päikseküla, mis seal on rajatud, on täiesti energiasõltumatu ja nad saavad seal ja see biogaas on üks väga olulise tähtsusega komponent seal. Et seda nad kasutavad, toodavad seda kasutavad kohe, põhimõtteliselt kasutavad kohe köögis ära. Hästi lihtsalt see mingisugust midagi keerukat seal ei ole, et näitan pärast siis ka neid fotosid.
Millest nad seda toodavad siin? Nad toodavad seda, jah, see on hea küsimus. Et, nad toodavad seda köögijäätmetes. Aga põhimõtteliselt on biogaasi võimalik toota nagu kõigest orgaanikast, välja arvatud puit. Sellel on biogaasi igas külas, kõikidel on oma gaasipüüd sinna biogaasi. Jah, jah. Ja. Et tehnoloogiliseks. Jah, et need on igasuguseid süsteeme on rajatud. Mõned lihtsalt, mõned keerukamad, aga jah, et Indias ja Hiinas on see väga, väga levinud. Et ja siis noh, need traditsioonilised soojaveepaneelid, vaakumtorud ja siis PV-paneelid. Ja siis lihaks siis müstiline SunPulse 500, mis põhineb Stirling mootoril. Hea palju te sest teate, aga põhimõtteliselt mina ka ei teada midagi, mis on selline hästi lihtne tehnoloogia leidutus, mis leidutus 1816, kui ma eksi. Siin on näha selle siis tänapäevalt nii-öelda tehasest toodetud versioon. Siin on siis sisuliselt on siin üks Stirling mootor on sisuliselt üks toru, mis on pandud siia selle kupatuse sisse niimoodi keskele. Ja siis see liigub seal niimoodi, seal on üks kolm, mis siis liigub üles alla kogu. On siin, ta on siin ümmargune, kõne membraan on siin, siis see kolm liigub pidevalt üles alla ja siis toodab mehaanilist energiat, mis siis omakorda muundatakse siis pöördenergiaks ja pannakse käima sealt pealt elektrigeneraator ja ühtlasi siis toodatakse soojavett. Aga see Stirlingi põhimõte on hästi lihtne, et aga ma ütlesin, see on üks selline toru, mis siis, mille ühte otsa soojendatakse teiste otsa, siis hoitakse jahedas. Ja siis selle tagajärjel, kui seda ühte otsa soojendatakse, see on üks väikene kolvikene, mis siis hakkab liikuma. Selle kohta võite muidugi ise lugeda. Jällegi võib öelda, et internet on kõike täis, kogu seda infot. Ma ei taha väga tehnoloogiliseks, väga detailiseks minna. Aga põhimõtteliselt siis see energia, mis nüüd tänaselt selle soojavee paneeli pealt või selle soojavee pealt siis tuleb, mis päike pakub sellele paneelile, suunatakse sellesse kolvi ühte otsa, mis siis soojendab selle ülesse, siis see vedelik, mis seal sees on paisu, see kolb hakkab liikuma, liigub üles külma poole, siis samamoodi jälle tuleb see tagasi, et tekib selline liikumine. Ja see on siis 500 wattine masin, mis tähendab, kui see kõik kogu see energia muundada elektrienergiaks, siis on võimalik toota sellega 500 watti kohalikult elektrienergiat, sõltumata mingitest võrkudest. Ja miks see on erinev nüüd päiksepaneelist, sest fotopaneelist, mida me oleme arvel nägema ja kasutama, on see, et kui me näiteks teeksime, kas või siin näiteks meil, teeksime päiksepaneelidel jaama, siis me oleksime nagu paljude taastuvenergiate puhul, ma tekib see küsimus, et kuhu seda salvestada, ja me peaksime seda energiat müüma siin, mis meil üle jääb, võrku suvisel ajal, kuna me ei tarvi see nii palju ära ja siis me peaksime seda talvel nii-öelda sisse ostma võrgust. Ehk siis sisuliselt, et see, mis me saaksime siin teha täna selliste PV-paneelidega oleks see, et ja see on igal pool niimoodi tegelikult täna maailmas peamiselt, et see üle jääb müüakse võrku ja võrgust ostakse tagasi. Kuigi meil on võimalik kasutada ka akkusid, aga akkud on väga keskkonna kahjulik tehnoloogia ja nad põhimõtteliselt tuleb välja vahetada iga 4 aasta tagant, siis selline Stirlingil põhinev SunPulse nagu tehnoloogia, mida nad seal arendavad, võimaldab siis 24 tundi energia nagu kättesaadavust. Tänu sellele, et seda toetakse sooja temperatuuride vahega. Et
et kuidas see on natuke keeruline, aga kuidas ta siis töötab ja kuidas 24 tundi ei võimalt 24 tundi kõik ei kasta, et kuidas siis kõik kuskivad see energia ja salvestumine mingiks hetkeks toimima, et siis on vaheviseline ka. Et noh, üks jah, selline noh, see tööpõhimõte ongi see, et see soe, mis üle jääb sellest saastatakse akumulatsioonipaaki ja teine osa sellest siis nagu, mis on külm siis, millega hoitakse põhimõtteliselt see külmakamber, kus hoitakse ka toitu, et eriti soojades kliimades, mis on siis nagu külm kapp. Põhimõtteliselt nendesse kahte salvestatakse siis nagu energiat, et noh, päikesega sooja ja noh, kuna näiteks meil on noh, meil, kuna tässes kõrve kliimades on selline olukord, et on täiesti ööd on täitsa külmad ja päevad on hästi kuumad, siis selle nii-öelda energia vahega siis salvestades siis seda päeva kuuma ja kasutades ära seda öökülma on võimalik luua selline nagu süsteem, et me saame energiat kasutada ööpäeva ringselt. See on natukene keerulisem, seda kõike lahti seletada on päris nagu pikem nagu jutt. Et tegelikult on su aeg läbi, aga võib veel edasi rääkida. Ühesõnaga jah, et siis nende siis leiutaja, kes seal siis peamiselt sellega tegeleb, on üks Jürgen Kleinwärter, kes on siis väga pikka aega sellega tegelenud selle tehnoloogiaga. Ja ühtlasi siis, jah, aga ma näiteks lühidud pilte ka, lühidud slaidi suunalised. See on see sama pilt, aga siis on näha, et kasutavad ka sellist, need on siis need vaakumtorudel põhinevad lahendused. Siin siis toodetakse, päike langeb siin peale, siis toodetakse kohe Eestis, mida väga näha ei ole, aga siin on siis selline lahendus, et see soe vesi toodetakse kohe siia sellesse paaki ära nagu koha peal ja siis juhitakse edasi maija siis pesu veeks. Siin on nüüd näha sellest natukene nendest sellest töökojas, kuidas nad leiutavad ühte peeglit ja on nii-öelda leiutavad valmis sellise mooduli väga sellise nende käepäraste vahenditega. See on nende töökoja selline üldvaade, siis jälle jah. Siin näha üks biogaasi reaktor või selline reaktor üks seda. See on selline keerulisem mudel, mis on rajatud juba mingi 3 aastat tagasi või 4 aastat tagasi. Osa sellest on siis maa algus, kus on nagu soojemala. Ja siis seal all selles mahutest tehakse seda gaasi ja siis juhitakse torudega kööki. Siis on näha, siin on süüganatusele näha veel ligemalt. Siis on nende selline uus biogaasi tootmise süsteem tööstuslike kuukmeetrist mahutitega, mis on üle maailma levinud. Nii-öelda sisuliselt värvivad mustaks ja kogu seda nii-öelda ka päikseenergiaks tegelikult. Kogu see päikseenergia, mis siis siia nagu langeb ja seda bakterite ja kogu seda möga, mis siin sees on, toidujäätmetest tekib. Et seda on põhimõtteliselt nagu nii-öelda päikeseenergia kõige efektiivsemaks ja odavamaks salvestusmeetodiks. Et siin tekib siis sees kaas, siin on
üks toru on see, kus pannakse see sisse see löga, siis teine toru on see, kus tuleb kaas välja ja kolmas toru on see, kus läheb üle. YouTube'is väga üksik asjalikult tehnoloogiliselt juhised, kuidas täpselt sellist asja ise teha oma kodutingimustes. Et see on hästi odav, see paak maksab võibolla mingisugune, kui see uue nausta, vist mingi paar sada eurot. Käru, jah. Miks need käru peale? Nad ei ole käru peale, nad on euro arvuste peale lihtsalt tõstetud natuke. Ja kui vaata netist sellist lehekülge nagu solarcities.eu, siis on võimalik leida sealt kõik juhendid, kuidas teha ise kodutingimustes sellist lahendust. Solarcities, jah? Kuidas seda lahendust nagu üldse võtulistatsega, mis minnast? See ongi tegelikult biogaasi ikkagi biogaasilt tuleb see, kuna biogaasi toodetakse nii erinevate tehnoloogiatega, siis erinevat moodi, siis see SolarCities on tegelikult koondanud kokku just selle kõige nende koha veel üks elavuks insener on koondanud selle info sinni kõik kokku. Ja ka YouTube'ist selle nimelt leiab üles väga, väga nagu üksikasjalik juhendid. Siin on näha seda natuke seda, kuidas see mõnusasti see päike tuli siia. Siin on siis pliit siin taga päike suunalt siia alla sellesse pesasse, sellesse kambrisse ja siis seal taga sai toitu valmistada. See on siis see Schaeffleri peegel. Siin on natuke näha, et seda süsteemi, kuidas nad hoiavad seda pidevalt nagu päiksefookuses, et hästi lihtne mehaanika. Tagapool on näha väga sarnane asi sellele asjale, mis ma enne nimetasin, see Sunfalls 500. Siin on siis ainult seda kuuma tekitatud niimoodi, et see konsentreeritakse, see päike konsentreeritakse nagu siia punkti sellise nagu hästi lihtsa kile peegli abil ja siis samamoodi on siin see analoogne tehnoloogia, mis siis see toru, mis kus sees see kolm liigub ja siin on natuke ligemalt näha seda. Siin on siis siia sellesse punkti koondatakse see päikese energia kokku, siin tekib väga suur kuumus. See kuumus siis loob selle temperatuuride erinevuse ja siis selle pealt tekitatakse mehaaniline liikumine. Siin on näha nende seda kasvuhoonet, kus nad koondavad kuuma nende torude peale. Siin on siis need Fresnelli läätsad. Ja siin all on need torud, need valged, kus voolab läbi kuum, tegelikult tavaline kuum toiduõli, mis siis juhitakse sinna kööki, et see saaks kasutada. Siis on mingi kontroller siin, et mingi hästi lihtne. Kas kasvu on liiga kõrmaks ei lähe? Ei, ta ei lähegi, selles mõttes, et see päiksepoolne külg on ära kasutatud nende läätsed ja siis selle sooja kogumisega, seal kus on kõige rohkem seda intensiivsust ja siis seal ei saagi nii kuumus tekida, sest see kogus on sellele pinnale lange päiksenergia, siis koondatakse kokku selle nende torude peale, mis juhitakse siis sealt nagu välja sisuliselt. Ja seal taga on meilegi sellised väga toredad troopilised taimed kasvavad. Siin on vaade natukene sellele päiksekülale. Siin on natuke selle Sunfallsi tööpõhimõtted välja joonistatud. Osa sellest tehnoloogiast on veel endiselt patenteeritud, et nad tahavad seda muuta lihtsamaks seda asja. Töötavast siin on vaated nende töökojale, peeglile, nendele biogaas. Biogaas siis on näha, kus kogutakse jälle, et tekitada rõhku, siis pannakse liivakotid, pannakse nende biogaasi
nende nagu anumate peale lihtsalt või nende suurte kottide peale, pidatakse liivakotte lihtsalt, et tekiks natukene rõhku ja see asi töötaks, no, mingisuguseid väga keerulisi pumpasid nad ei kasuta lihtsalt. On see mehanism, mis seda peeglit keerab. Natuke seda kasvuhoonet näha. Siin on siis see moodul, see on siis nende see test moodul, mida nad selle SunPulse 500 siis üle maailma tegelikult tahavad testida erinevates piirkondades. Siin on näha üleval on siis et see, kus päike langab peale, kus tekib soe vesi, ehk siis need vaakumtorudega paneelid. Siin on ka mõned fotopaneelid veel igaks juhuks pandud, et hoida mingisugust automaatikat seal käigus. Noh, see on nagu sellised nagu nende varuvariandiks pandud sinna. Ja siis kogu see moodul on selline, mis saab panna ühe sellise auto noh, järelkäru peale ja siis vedada seda erinevatesse piirkondadesse. Et siin on vaade selle kasvuhoonele. Siin on siis lõunapoolne külg nende selle kuumakoondamisega ja seal teisel pool siis on lihtsalt nende tavapärane. Siin on kõik kaetud sellise plastikkilega kogu see kasvuhoone, mis siis nagu on hästi lihtne, tegelikult hästi lihtne konstruktsioon, aga hästi jällegi vastupidav. ETFE kile, mis on mida niimoodi imetsi. Natuke sellest läätsade süsteemist siin ligemalt vaatad. Tundub, et siin on hästi palju tehnoloogiat, aga see tehnoloogia on kõik selline lihtne, mehaaniline, koha peal remonditav ja taas ehitatav, noh, lihtsalt luksepa töökohas põhimõtteliselt, et ei midagi keerukat. Ja nad pidevalt arendavad seda veel tehnoloogiat edasi, mis tähendab nende jaoks seda, et muudavad tehnoloogiat kogu lihtsamaks. Ja see, kuidas nad nimetavad tegelikult oma low-tech tehnoloogia lahendusi, tegelikult nad kutsuvad neid eco-high-tech. Siin on siis üks demonstratsioon, kuidas see peegel päikse käest töötab. See üks peegli moodul tegelikult, mis ei ole päris peegel, aga see on üks osa ainult sellest peeglist. Siin siis prooviti panna ühte vineerplaati põlema selle päikse kuumaga. Tõesti, noh, see riba oli võib-olla umbes nii kõrge, mis seal siis nagu valmis oli tehtud selline kaarekene. Seda siis suunates sinna vineertappile, see läks põlema, et see tekis nii palju uus. Siin on vaade nende selle tehnoloogia töökojale, nagu lihtsalt nii-öelda üldine vaade. Ja siis siin, et siin on näha nüüd see sama biogaasi tootmise lahendus, mille nad said just, siis kui mina seal olin, nad said selle just mingisugune vahetult paar päeva enne valmis, kus nad katsetasid siis seda nende külmakliima lahendus, et kogu see kanister, mis see kuupmeetrine kanister või see mahuti, siis kaeti ära põhupallidega ja siis sinna ümber pandi mingisugune, noh, mitte päris savigrahv, aga mingisugune veel mingisugune peenem mingisugune materjal, mis siis peaks ka lett kannatama, natuke meie tadelaki nagu mõistes midagi sarnast, mida nad siis see koha peal kukkus egas oma maast tulevatest materjalidest, savist ja veel millest liivast lubjast. Nii et siin on lihtsalt mõned näited, mida nad siis see ei jõua süveneda, mis olid mõeldud nendele ökokülade nagu rajamiseks. Siin jälle näha seda natukene pigemalt. Ja see põhimõte on siis niimoodi, et põhimõtteliselt siin toodetakse seda gaasi. See gaas läheb siia alumisse kanistrisse, siis on kolm sellist kanistrit. Üks on siis siin sees, selle isolatsioonises. Gaas juhitakse siia alumisse kanistrisse, siin on täpselt nii palju vett, siis tekib siin rõhk. See vesi läheb selle rõhu
toime läheb siin ülemisse kanistrisse ja siis kogu see asi hakkab jälle nagu nii-öelda otsas peale, et noh, et põhimõtteliselt, et tekitada sellist nii-öelda, kuna siin on juba pikemad torud, et siis tekitada siin rõhku, siis, siis see vesi, mis siit nii-öelda üles rõhusurvel läheb, see siis kui seda kaasi jälle ei ole nii palju, siis ta hakkab jälle siia alla tulema, aga siin, siin toimub sükkane, sükkane rõhkude vahetamise kui tsirkulatsioon, et, ja, et kogu aeg hoida seda süsteemi nagu sellise rõhuvalde kaasi jaoks lihtne kasutada. Võt, et praegu siis ei olegi nagu rohkem mul selle teema kohta rääkida, kui teil on näiteks mingi küsimusi. Kui ta niimoodi rõhu all toimub, et mis sellest ülejäägi, kui ta sellest saab tavaline kompost või kui protsess on selline teistsugune, mis nad sellega teevad? No, see on ka hästi hea küsimus selles mõttes, et see jälle on nii, et kui sa toodad biogaasi, siis selle biogaasi tootmise tabel tekib selline lämmastikuga rikastatud no, sõike nagu kompost või väetis või nagu nimetavad selline nagu no, sõike läga nagu ja see läga on tegelikult hästi hea kasutada mulla viljeluseks, no, tähendab väetiseks, et kuna see lämmastik, mis seal sees on, on juba nende bakteriite poolt üle käidud ja see, see on kergemini taimedele omaks võetav. Et näiteks ütleme, kui võrrelda seda, mis, mis meil ka veel natuke on endiselt kasutuses, see sealega põldudele laotamine, et see, mis saab jubedalt aisu ja mis, mis nagu võetakse otse laudast, siis see ei ole üldse tegelikult taimedel nii kasulik. Et suur osa sellest lihtsalt lendub ära. See, kuidas taim seda vastu võtab, see lämmastik on, on, on hästi nagu nii-öelda, see protsess on võrdlemise aegune võrreldes sellega, nüüd kui tuleb sellest konteinerist biogaasi jääk ja kasutada seda ja on ta jälle olema saanud väga hea nagu väetise endal. On jälle sikkene kompleksne lähenemine. Veel küsimus. Jah. Kas mõisemaal ka saab selliselt biogaasi toota? Kas siin on jääksel piisavalt? Ma arvan, et on. Selles mõttes, et see oleb kogukonna suurusest, et ma, no siis täna mul on küll tunne, et me juba võiksime täiesti proovida sellist ta millist esimest konteinerit teha, kuna see on lihtsalt niivõrd odav tehnoloogia, mis, mida on niivõrd lihtne teha, siis minu, mul on küll selline nagu soov ja visioon, et meil oleks ka mingi oma selline nagu ka selline oma katse ole, kus me saame teist proovida sellised asju. Ja ma arvan, ma tahaks selle üsna varsti juba nagu ära katsetada, et mis moodi see käima läheb. Meil on temperatuur palju vähem kui. Jah, ongi. Soojakohe. Jah, ongi. Aga et seda saabki siis nagu, sa saabki katsetada, et kuidas see tööle hakkab reaalselt. Et kas tuleb ka koguda seda kuidagi niimoodi, et päikse kollektoritega nagu seda sooja või meel soojendada või või veel üks mõte, mis mul on olnud, on see, et kuidas me siin mõisama saaksime seda, noh, Eesti tingimustes saaksime kasutada, oleks me paneksime selle sama konteineris kasvuhoone sisse, et kui meil tekib selline nagu kasvuhoones nii kui nii juba soojem liima, et siis me saaksime jälle pikendada seda perioodi, et noh, see on erinevaid võimalusi, kuidas seda võiks proovida.